Bonjour tout le monde et plus particulièrement aux fans du podcast De quoi je me mêle. Ce soir, je viens de recevoir non pas un, mais deux Nexus 5, donc le dernier flagship de Google fabriqué par LG. Et je vais vous présenter les vidéos unboxing du modèle 16 Go en blanc et 32 Go en version noire. Alors on verra que d'après les derniers articles que j'ai pu lire, les deux modèles se distinguent non pas seulement par des couleurs différentes, mais apparemment il y a une légère différence dans le matériau qui est utilisé aussi sur le côté du téléphone. Donc on va pouvoir vérifier ça. Déjà sur la boîte, on voit qu'il y a une petite différence, c'est que la version noire, on voit qu'un seul téléphone, la version blanche, on en voit deux sur le packaging, donc c'est une très légère différence. Et on va commencer par ouvrir la version blanche. Voilà. Donc le téléphone en version blanche. Euh, Côté pile, on va dire, rien de particulier. Le téléphone est noir. On voit juste un petit point blanc ici au niveau de l'écouteur du téléphone. Et on va le sortir de sa boîte. Pour le retourner, donc c'est bien la version blanche en 16 Go. Et on peut voir effectivement que sur le côté, il y a un effet brillant. Il y a un effet brillant sur les côtés ici. Côté glossy qui est pas mal. Ça dépendra ensuite des goûts. Et je pense que c'est une version qui est pas mal du tout. Qu'est-ce qu'il y a dans le reste de la boîte? Donc on va voir ça. Ok, le petit pin pour enlever la carte SIM. Les prospectus. Et puis le chargeur, bien sûr. Et le cordon USB qui va avec. Rien d'autre. Google n'a pas mis d'écouteurs en plus ou d'accessoires. Mais pour ce prix-là, on ne va pas en demander plus. Il est à 350 euros donc en France, en Europe, et à 350 dollars aux États-Unis. Donc je pense qu'on ne va pas en demander plus pour ce prix-là. C'est déjà un super rapport performance-prix. On va maintenant ouvrir la version noire. Alors, voilà. Donc là, on a le téléphone en version noire. Donc l'écouteur est lui teinté de noir également. Personnellement, je préfère la version noire. Ah,